ពីការគោរពស្រឡាញ់អំណាចចំណេះដឹងដោយមហាត្មាគន្ធីគ្មានសាច់ដុំទេប៉ុន្តែទៅណាក៏គេខ្លាចគាត់ដែរគេគោរពស្រឡាញ់គាត់អំណាចគាត់គឺបានមកពីចំណេះដឹងបានពីការគោរពស្រឡាញ់ ហើយដូចអ្នកខ្លះមានធំទៅចនស៊ីណាអញ្ចឹងគេខ្លាចដោយសារសាច់ដុំអញ្ចឹងអំណាចដែរមានអំណាចដែរអំណាចហ្នឹងក៏អំណាចកម្លាំងបាយដូច្នេះអំណាចគឺជាឥទ្ធិពលជាសមត្ថភាពក្នុងការមានឥទ្ធិពលទៅលើមនុស្សម្នាក់ឬមនុស្សម្នាក់ក្រុមហ្នឹងគឺសមត្ថភាពដែរ ចុះឥទ្ធិពលឥទ្ធិពលយើងចាំជាសមត្ថភាពដែរក្នុងការធ្វើឲ្យប្រែប្រួលលើអាយ៉ាបត្តិនិងអកប្បកិរិយាមួយព្រើគេមួយធ្វើឲ្យប្រែប្រួលអាយ៉ាបត្តិនិងអកប្បកិរិយាដូចជាពងដែរយើងមានឥទ្ធិពលលើយើងកាលណាគាត់នៅ តាមត្រៃយើងមើលឃើញគាត់គាត់និយាយរឿងទៅសុជីវធម៌ស្មោះត្រង់អីយើងក៏មានឥទ្ធិពលលើយើងឥទ្ធិពលវាមានច្រើនបែបមាន11យ៉ាងពីអាមេរិក35យ៉ាងពីចិនអញ្ចឹងដូចប្រុសៗអញ្ចឹងកាលណាមានដូចនារីស្អាតដើរកាត់ក៏មានឥទ្ធិពលដែរហ្នឹងគេឲ្យ ឥទ្ធិពលហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចនារីពឹងឲ្យធ្វើអីគឺធ្វើតាមអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះមើលកុនកូរ៉េអញ្ចឹងតួកុនកូរ៉េក៏មានឥទ្ធិពលលើយើងដែរអ្នកខ្លះកាត់សក់ម៉ូតតាមតួកុនកូរ៉េអញ្ចឹងកាត់ខោអាវតាមហ្នឹងតួកូរ៉េហ្នឹងអត់ដឹងខ្លួនផងណាយើងធ្វើតាមគេដោយ គេមិនដឹងខ្លួនតែវាមានផ្ទាល់មានប្រយោលឥទ្ធិពលហ្នឹងណាដាក់ខ្លះប្រើកល11យ៉ាងតែមានឥទ្ធិពលដូចគ្នាដូច្នេះឥទ្ធិពលខ្លះដោយស្ម័គ្រចិត្តឥទ្ធិពលខ្លះដោយរៀបចំទុកជាមុនតែមានចម្ងល់តកតងសិទ្ធិអំណាចអំណាចនិងឥទ្ធិពលនេះយើង ដូចជាអត់អីទេគ្រូបាទណាស់អត់អីទេគ្រូបាទយល់ទេណាស់ឥឡូវយ៉ាងបានយើងរៀងថ្ងៃមុនយើងរៀនពីប្រភពអំណាចសំបីខោអាវក៏មានអំណាចដែរជាពាក់ស្បែកខ្លាព្រាមខ្លាចគ្រប់គ្នាដោះស្បែកខ្លាដែរចិញ្ចៀមគេដេញវាយគ្រប់គ្នាដូច្នេះហើយវាសំបីទៅខោអាវក៏មានឥទ្ធិពលនៅក្នុងការដឹកនាំនៅក្នុង ការប្រើមនុស្សដែរឯមុនយើងដល់ស្លាយទី14ហ្នឹងយើងឥឡូវយើងចូលដល់ស្លាយ14បើពេលខ្លះអំណាចហ្នឹងគេប្រើត្រូវទៅគេថាគោរពគេគោរពសិទ្ធិមនុស្សដល់ប្រើមិនសូវត្រូវគេថាសំលោភ លោភសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងការបំពានអំណាចដូច្នេះអំណាចនេះគឺយើងប្រើទៅបន្ទាបគេមើងងាយគេទៅកេងប្រវ័ញ្ចគេទៅយកប្រយោជន៍ពីគេហ្នឹងសិតតែការរំលោភអំណាចហើយដូច្នេះយើងអាងមានអំណាចទៅយកដីធ្លីគេហ្នឹង ការលោភអំណាចលោភអំណាចនេះគឺជាលទ្ធផលដែលធ្វើឲ្យយ៉ាងម៉េចរឿងនេះវាធ្វើឲ្យមានអ្នកមិនពេញចិត្តមិនសប្បាយចិត្តគឺអ្នកដើរតាមទៅបុណ្យធ្លាប់ទៅស្រឡាញ់យើងដល់យើងយកដីគេទៅគេលែងស្រឡាញ់ហ្នឹងតែគេលែងពេញចិត្តហ្នឹងហ្នឹងគឺដីការលទ្ធផលនៃ
ca lùm lộp này ấy cặp kê giá chuối định lên chuối với người tới từ bạn dương tới chuối tiếp này increase employee the violence này and then to love the smart strong so ấy thôi bộc lực nghĩa tranh cần là khăng được muốn nghĩa cháu ở đây nghĩa tranh hay maintain tới trong cái cái nguồn cần là lại khăng khởi bộc lực nắng đa tranh bằng chụp thời ca này sẽ ngày nay dừng riêng vô bài này không ăn gặp phiền ในក្នុងអង្គភាពមួយក៏មានយោបាយលោកឡងក្នុងផ្ទះក៏មានយោបាយខ្លួនយើងក៏បោកខ្លួនយើងគ្រូខ្មែរក៏ថាយោបាយគឺជាវិធីបោកប្រាស់អញ្ចឹងគាត់និយាយសួរក៏បាច់យោបាយមកអ្នកយកបោកបាយក៏ណាបាច់ណាយោបាយក៏បាច់ ប៉ុន្តែក៏យោបាយវាមានផូស្ទីវមាននេកាធីវមានបូកមានដកដើម្បីឲ្យកូនញ៉ាំបាយអញ្ចឹងពុកដៃដាក់ធ្វើយោបាយពុកដើរតួជាក់ទេម្ដាយដើរតួធ្វើទេវតាទេពុកកាន់ព័ត្រដូចវាយទេហើយម្ដាយ hay luôn ở con này nhà bài lên ở bà vay lại hay con nó nhà bài ở chan đấy nên cái nhiều bài với chim miền vừa đầm bay và đây nhiều bài với chim miền hậu bài đánh vay của mọi hậu bài nên cái nhiều bài với chim miền đây men nhiều bài sợ cọ tầng ở thì vì về miền so miền máy hay ăn cà phê có đôi khnhiệt đấy, hay về riêng mưa nơi Bali có phải lên vô bài đấy, Bali tại miền Tây nè, và nè đa tua cài, nè đa tua tiêu đa, phía trên cái ở trên tua cài mình sẽ lót, khó đi khó nốt tiêu cắt kri, còn tua tiêu đa trên sầm rùa nè, hôm nay ở bên này tây ban đấy nè, để xem đang còn vô bài đấy. Sao ở tua tiêu đa tranh kiếm bàn lui tua dạ tranh muốn thì sẽ được ông nông ông tiếp có kia xa lên vô bãi đấy nè vô bãi maintain về class phơi làm bay cà phê phao giỏi rúm về class phơi láng làm bay phao giỏi bọc cốt cái khai chừng kia vô bãi cái thà đỏ bên này đỏ nữa do tục luôn này nên về ngày về đỏ do tây chia sầm bát rúm ấy bây giờ miền nhiều bài tràn được lòng ông phiếp đôi nhạc lá tru tra po miền nhạc lá tru tra mình đang cho nét nông nhạc lá ra outside spot sẽ thể nhiều bài cái mấy mấy cái ta cái miền này tìm được xa cài giống đầm bay hay thôi vô bay có thể đầm bay phao chơi cầm cua này cầm này thế còn là bay vô bay miền trấn cái thạ thị cửa chỉ dứt thì đầm bay lên vô bay bán về khác cái tru tra về rẻ mỏng ở thập thị phía xa ở ở phía xa cái bên đằng đối chung mà riêng chẳng về nẻ na về thiên nẻ đang tru tra agenda nưng dương chẳng đại cho gameplay gameplay có chuyển giữa bài thế liên game tuổi thi phần miễn riêng đi chia nè chia sẻ để nông cùng máy thời trần cái là cái trong cặn vẽ cài những cái ai
nè mình nói chuyện đó cái thứ gì định gì bị chạm ram chứ lấy bên ông phía sân bà bộc lực tiếng o đạp tới ở miền tây hết cạn mềm còn tay vừa đạp tới miền bắc cam và thiên ông phía hai nè để bắc cam mà xuống ban po miền bắc việt nam thật trong cạn thẻ khai trong cạn đấy ở lấy đừng lấy ở tiền để xe leaking information nó cứ chưa cả survey cái flyer cả cái trang đăng ta miền chấm to hết ở chấm to cạn mềm hay thôi nhưng mà là qua miền leaking mềm riêng chạy đòn này phần nhiều bài kỷ niệm trang lắng làm bài thử survey cái flyer cả building image building có cái spin doctor section để tạo nên cụm rung nè complete spin doctor chẳng chẳng bỏ ấy xong rồi nè về khác cái para building collision và bằng cách support mình những sự vô bài định NATO trang Rossi sở riêng vô bài trút ra vị trí miệt xâm ra chất và đây là phía diêm về chấm miền ở tập phố lưu ca xâm ra chất môn kỳ thư tiện này nâng phía chân là mấy chờ thư dân mấy môn vay ý ra mấy xâm ra vay ấy bằng bất cả ở kỳ quam trô và thế nào quam trô mấy lực lên toàn cam sẽ được cảnh tôi sẽ mấy đăng vay vào đây và tôi đã bất kỳ xu còn là chẳng ai dừng lại rồi có cái này này công ty của bà trang chào mà đại cụ chào có nhiều bài mùi đây này nhưng mà slide này hãy thấy có nhiều bài này không ông này không ca xâm ra chất và ông phim này về tệ tôn ca xâm ra chất cana kinh tế p politics chia sẻ vô bài liên vô bài về những mơ phơi vô bài vì sai vô là ốc miền kia chúng ta lên ốc đây lên ốc đúng lên tôi tận đây là lên ốc chạy người ta là vô lên chạy lấy vô liên luôn ok đã trầy mà chua khăn mục này trầy cái đang đã trầy muốn đã trầy muốn mẹ này này vấn đề này mục bên cái này dễ pin chiếu bay cứ miền lệ riêng thế này này trong pin chiếu bay cái đang đã pin pin chân đánh rìa khát rồi cha rồi chọn chụp nè chiếu bay dừng lực cô vô bài ấy rất sai á thầy quan tro đấy bịa tì hơi cho nên ấy khạ khạt ấy khạ nữa bây giờ bây giờ ông ăn lược ở cho nên khán còn ăn xâm lại thì bây giờ người khán ông ốc có giang đây mà lấy môi xâm can này lấy môi xâm can này khỏi gì này tôi sẽ kiệt đa lịch pi đa lịch đậm thì dương xây xây là mình đa lịch ốc em đang na trầy na tục na xe ấy nè con miền ấy nè tôi sẽ nơi khó đi đại có kiệt đa đây ở trên đánh xe có kiệt đa tu có kể đã để xe khăn ông dù bái ảnh viên lệ riêng để bà tầm lãng thân nạ ai lộ co thuở ông có phiếp chân đánh kể tầm lãng phiếm bởi chùa nạ nam nạ thuở kia chân đánh kể chùa phiếm bởi tầm lãng phẹt khai thuở kia chân đánh kể tầm lãng phiếm
sẽ tầm lang tới lên miền bà tự cảm được khá chớn với tầm lang tới phần nắng người chân đánh chiêng chân này lười bà tự cảm khi chân khi tầm lang lò mờ chiêng mù là hết để vận đa là miền vô bài không ăn thiệp vô bài không ăn thiệp đi miền tràn rồi miền tị sài từ lê cả cuộc chơi khăng rồi tết nè cuộc chơi cần khăng vô bài cần khăng rồi nâng về tệ tông nè chán nè chưa nè rồi tệ tông cả sa sa cả sa đi sa có vượt thua ở miền chuyển vô bài này đã tông cả bên dưới bên nó không cả vua từ lưỡi lật phật nó có chuyển vô bài mũi này cả tu toàn bị xong một phép có chuyển vô bài này hay đấy có cả tu toàn ăn smart ăn cục cron cái nào mình bài chết mình đa là u này u u nó sẽ vô bài ấy. Nè đi do nè đâu nhớ cục con đấy miền Việt Nam tây lên vô bài tết này còn qua họp rồi sau nó có miền tu chưa vô bài lại đây increase group decision making cho anh miền vô bài đây ai thôn tiếng kế cứ cái này conflict interest tí na ai tới miền chúng luôn phá vào giáo cháy cứ nhiều bài rì cháy nâng vì chìa mà hà rì cả cháy thì chúng luôn phá vào giáo nâng nâng thiếp sắp phê dịch bờ thưa ca ọt cho bác lo có nẹ nâng có đa lên dê ta tùy thật tía nhiều bài đấy giờ tu tới nhiều bài đấy phơi đầm bay ấy, đàn gì phải đây phải đá đầm bay ấy, mua một cái gì phải đây phải đá đầm bay ấy, rất là son sắt, tình anh ấy muối nè, chơi dương liên bàn tràn tới dương đạp tới tầng ô, Phật ca khi hôm nay nóng người bị sụt đấy về mệnh dây dẫn nè, rồi sẽ sợ nhiều bài. Ai vô bài ai về chấm miên ai à về chấm miên cái khai chuyện cái khai nè đặc nom pra vô bài à về chấm miên với năng về thua menu slap chân the positive thua menu richem ran bình thế cana miên vô bài vì chia vì thi muối nên thả bọc ra của bạn đấy để xa quạt lên vô bài mà kèng nắng thôi rồi bọc lực không bằng thứ cả nè sẽ kể bình chân xoay lưu dương ra vô bài trái khóc nè vậy tới vô bài bởi chùm miền nè tụ tới vô bài về chấm miến cứ chuyển vô bài để làm lại ấy phá vỡ giáo rùm thưa đam bay sùng cung đam để chia ảnh vật chấm niên làm lại cả trên bị cả sơn lạnh cả reference power làm lại cả trên bị cả sơn lạnh group sơn lạnh cả bị lục thạc xin còn nơi chân chuyển vô đoàn tây thái bất bất cả cầm thi mỗi cả autumn nó cứ one dumbon one product thay cả one dumbon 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 ấy làm bay autumn nó đã bán thay thời cả cả thời nè chế đăng tới căn rạch bà phum khum đã xin bàn cả một trai phun khum để ăn miên sinh nhà bát á nhà đời trôi vọt môn ở dụ
bà chẳng bà tỏ cả nghĩa tới tới từ riêng bà tỏ vô bạn nhà bạn vô master đấy nè bà bà cả bà nông trái khá hiền ở chỗ bà nè dù mơ lia lia nằm nái chẳng phải ám ơn nè chỗ sọc chất châu ý vọt môn ở dù tôi sẽ thả xin lên dù bài nâng khá hữu thả thua ấy không ai bình chất ngay căn tổ thiên phu mật biên sinh nhà bạn ạ vì vọt ấy chánh thuê cầm rô ngay chánh thầy thả xin đọ bàn phèm phòn phèm mơ nhé thầy đạ phụ quay quay để chánh bì sko chưa lấy để căn rõ tập bà thầy phụng hầu ân tiên tam phụng khống đã tua chìa nẹ bà đọ ân tiên từ chìa chân tam phum ở chế hồ si thạ xin bảo hộ phum khốm đa tua chỉ nè việc chăm business plan ở xã cần tam phum khốm và chia chôn thay về nóng ô người ta bảo business phương tiện đi chậm lan khằng để che nhiều bài thạ xin để bảo com ở mình tray ở chế so gái chết tiếp mình liên tại nhà bạn mình chết từ pan ca chỉ cam ở chỉ chôn đó không ở chơi vọt mà cái xua cọ rìa lo lại nè cái thà về mình lo sinh nhật phụ mình trai để ăn chè so nè ăn chè mình chè ăn chè so ăn miên chấm điền chè so và ăn ăn chấm điền bạn tay cắt phơi đầm bay luôn con mẹ này đầm bay ở vườn cùm thầy rồi vì thợ xin được chơi luật Michael Porter màu sắc xa dược xa miền khu biệt bỏ thầy Michael Porter gọi là diamond model là một đá bông bịch nhưng score Michael Porter cái đầy đá strategy bây ta dứt sạch còn mình riêng dứt sạch ở mình nói ở trong hôn ở bất tế mong để chờ nó chú Michael Porter từ riêng dứt sạch ở thấy bây giờ vay từ khả năng này đã diamond model for Thailand Michael Porter còn rô khuyên thay khăng bằng bài giang nữa nông để thạ xin vô ăn sáng nông vô mò apply nhưng mà bị chìm đắm. Vì thế cả pra hôm nay làm bây giờ nhà đào tam chế cái thằng vô bay về chìm biển được chìm lưỡi tia hồ mà đáy phục đá tua cài hồ vay con đáy luồng ấy nhắm bay đến nên cả vô về chìm biển này dạng thế cô nó ngọt nhầm xe về thi nó cái ta mưa tới rồi thì khô khơi đi và nè làm bay sọc thiệp làm bay lọ rồi ăn miên tua cái tua slot thêm xong đến bó tua slot chân từ bó cứ cô nó ngọt chay nhầm bằng rồi chân tua cái muốn cô nó ngọt mà chan bằng nhưng mà ngày khơi dương viên câu nói tôi chết sầm đầy thà mà đầy cái ở phục slow cái chẳng phí câu nóng ọt bài mà slot đó là slot ngọt thầy miền slow mỗi cái mùi làm việc khá để khó ở phục còn đây ọt miền tua cái những câu nóng ọt miền ọt miền nè sầm phông ấy nè để che nhiều bài à về chuyển biến từ nơi tại miền nơi không bị tụt lỗ xong bài ăn gặp thiệt gặp miền đấy từ làm bài về giao cho khuôn ấy vừa nâng cái làm nay làm bài kiên cầu cho khuôn ấy mình làm bài phao giao luôn làm miền sầm nô đấy này
diamond model professor ឈ្មោះ Michael Porter ហ្នឹងមែន បាទ មានគេទៅសេជាភាសាថៃជាភាសាអង់គ្លេស ហ្នឹង father ស្រាវជ្រាវឲ្យថៃ ចង់ 20 លាន មកឃើញរូបមន្តឲ្យថៃ គាត់ឲ្យថៃប្រមាណ 8 អនុសាសន៍ Thay cứ chia chẳng tràn bài phục lộp, thay cứ chia Detroit TP. Detroit TP cứ lãnh đầy phát lãn thông trên game port cứ nơi Detroit nơi ẩm rệnh. Đó có thà thay cứ chia Detroit TP lãn pick up. Thế sẽ dùng mơ lãn pick up trên bị thay tốt bị Detroit mà. Nhưng mà chăm ở tầng bộ màn chấm nói để Michael Porter có sắc xá. Rồi còn là máu thay bộ màu xa cha, nè xa chưa thay thư ca mùi Michael Porter mà. Nhưng với Michael Porter máu mình đang... Nhưng mà mình nói chung còn rồi. Đấy, viên và dương phở đại mạnh mộ, dương phở dự tạo sát chạy cao này. Ồ, đi, tạm vượt bên tạm ấy đấy, này. Sẽ dương phở expert khóc nha. Nhiều bài ở về chữ miễn, bà này thà miễn bò miễn tận đề bằng cọ bò miễn. Mà tha suy là mi màu hay ạp thẹp chia cho nội đắng thôi ngọt mà nè và nè đặc loam khá khâu chứ còn miền bò miền còn ạp thẹp kia đắng thì ngọt chớn hay bạn còn thôi chơi chanh thôi thì chui trong cua chơi nhảy hay nè để ạp đắng sáng còn tỉ và đá còn mọi chui riêng ấy và tạm còn nè đang hay còn mình lia kia muốn ấy còn chạm vô bóng ở về đặt lợi kia ấy mình tới chui vô bài nó gài à về chuẩn miền cho về chuẩn lia kia tranh hay mạch tới chui cái mình xua rồi đây còn phơi những đoạn miền là này chạm bị cào chạm bị cào những cái sầm bầu ta chạm rồi sẽ tất hồn thay mong nè để làm na bằng com có cái thà nhiều bài về chim biến đấy bị bỏ bỏ đấy cái sợ phụ nhiều bài về chim biến phục mai bong phao nè lui phục mai na bẹ vàn ta khá xong lực đầy hay tôi show một đồng hay phục mai na sạch xò xò tôi show một đồng này phục mai na thoát thoát tôi show một đồng phục mai na chơi bị bày việc xá cho mà đông rồi máu tục máy xong tay co tay cái lạnh phun sabo sabai này tay lá ngọt ở linh này đạp tới nè để phục hai sợ phục máy để che bị bày việc xá để bẹ vành tay rồi tới đi lực cài cái này mà cho nó tốt, cái na, về ăn miên bên nhà sùng cúng đi, về thời sáng say ra cái hai bục mai che xó, rồi che xó cái bài sơn la, cái mình vô sơn la điên thưa chia cái lái đại chi, rồi về thời chloi thứ ấy chloi thà bục mai che xó, nhưng mà che xó, nhưng thời chloi thứ ấy. Rồi khi ở thầy ca sẽ là thầy ca khu phần. Nhưng mà nè đây khóa bình nha cũng cứ slap chân cho nó bồn. Dù ta xa dù bay là bay phần mô hôm nay. Hôm nay những ai chấm đánh bạn cái bằng ca hôm nay bán tạm dạ networking rồi chọn bàn đài vâng á, rồi chọn chọn chưa smart cùng chọn chưa ấy những cái networking để ăn riêng đấy cơ chưa
tụi bạn lại khăng. Collecting cứ combine resource. Cái miền mà nó dùng miền lôi cả nó miền rai cho nên đấy khăng bạn. Rồi có co-opting bạn này bằng cách xem phần mật này để na tối. Soviet client Ukraine có đề xa Ukraine miền NATO chui vậy. Nên là NATO và miền Sputi và Man vậy. Này cứ cái chúng nói miền tên cái đạp sai này ngần ngất này dựa bài ông phiệp. Miền này flu này ngần. Yo bay miền mặt hiên ngất mong. Và nơi ta nè để đường lại nè để liền yo bay ngất cứ thì mỗi đôi chế bạo pra. Bạo pra. Vừa mê cái bạo pra kê. Thì bí bóng phay kê. Phật phay kê. Thì bay phút. Mình đây có lúc biết sẵn chá. Nên cứ dù bài đấy và dù bài à, với chân miền. Dù bài play, cái play ngờ ngất nè. Mình dừng an time của đấy. Vì thế, dù bài nâng về ai ai non chẳng phải chạm vì cày ai ai o o và chạm để xem dù bay ai cọ ai o ai có phọ dù bay để có phọ nên cái acli thầm the striking thầm bắt cắn cái bền dù bay mình lo và tại vừa vừa cột được cam đột test là riêng đột lan ở những cái acli dù bài phọ ở trên dù bài ở miền cầm rận thà mặc cọ những có phọ phọ những cái miền ngoại mà đây này để này phù mía cho dù bài acli là người go rai ở tiếng ấy cột được cam cột được cam cam những cột được cam không có liền khó khăn gì có thể cảm về nơi quay dân thế và đi đã đột lan đột te đột plan giờ vẫn cọp cảm đi cả cọp hiện đại lý cọp cảm ấy miền cọp mới tiền thì đang hiện thôn đây cọp cảm mà đang miền sập phía bốn đặc là to đấy cô thầy và miền chào đột sang miền đột miền quay te vô à xong bởi ạ, plan ấy bên trong. Nên gái lên được một trái ổ mong á. Chế chậm thế. Có một cầm. Nguy vay đang tôi lý tiết á. Nên thòm ra. Strike đi. Quay nghiêm ấy. Nơi xây. Xong là xây. Có một cầm. Chạp đàn plan vô mong, plan vô mong, nâng cái cục cầm. Lý có vay, hay phụ nâng thương ca mình gặp lương tiên, tỏ đầy mùi ở nhà thơ tiên. Toàn này cái này nâng chuyện. Bạn là toàn cơ. Dạ. Cái này chuyện cái này. Có bậc cam nâng về tới chia sông kriêm xì vật. Nâng ở nhà thô lịch bật bùa nâng tị plon nê, tị plon nô, tị bánh nê, bánh nô. Thôi phê khóa chênh đồng vô mò. Lý có ạc lai chứ bùa nâng. Vừa bùa cô tự cam nơi khlai cục, bùa nê ạc lai cục. Chênh mò đồng vô có đầy mùa nhà thầu. Cả cục krong vô bài nè. Vô bài ai cục krong bán. Ở dương viên chăn tệ trong cục krong. Cả nà trong cục krong vô bài thầy bà cà
chấp nâng cô dụ bài ở bàn xong rồi hãy sọp sai tới nâng cứ mà đôi chân nó sẽ chấp chấn cứ nè lên dụ bài liệt cả thế rồi bây theo ta lôi spear nâng trong chuối và bây giờ chốn đăng chấp bám nâng cứ thay ca vỏ rọt mình còn là một chuối để sẽ cả na không phải cả tốt chất này đối với score mất thẻ những cái thà chấp ba hay miền nẹt na mà phụt thẻ những thà quan mà nữ để cái thà khâu những những thà bạch màu gì hướng quan đấy xa score quan tích chiến khiêm không nữa cái này dừng tục chặt thấy nè nà đã như có mấy cái dừng chưa để xe vô bãi lên bàn từ kia tục chặt thì cái này kia tục chặt dừng dây tới về học tiền bàn tận tay về kia score kia kia tục chặt thấy người ta bàn dây chơi nó kiểu kiểu đăng ấy này kiểu dây phản ứng thì mấy goal clear cái nào cô đại sư bà ấy đang tập tư từ thằng trường ấy nè nào màu lọp bi thằng tư thằng số bốn ấy đang bài gì đấy kiểu đang tập tư này wow vậy đang ao yếm vón phải lừa là tập hoa ca nghe đang chờ là để vừa bài những cái trong chi xe những cái cài chi chôn mà phun màu chị họ vòng phun chi chứ mà mai kiếp ao yên co đọc lâu rồi sẽ bong phô na chị thấy hai khiêm tự cầm từ quá hai chạy chun co ấy rồi sẽ chia chia mơ xe mũi chia chun chị tới lại để là vợ bên ao yên co đấy mà mai kiếp đọc lâu vì là để chị bạn đọc mai kiếp bạn mỗi lâu bạn nữa rồi sẽ bài vì là tên gì ta chị ta chẳng xong chun lùi mãi thế kia ao mà mãi kịp đọc lâu ấy stress thêm vợ Scott muốn từ lưỡi cả nghĩa crom cả na thôi cả crom hay cuộc chiến trở biến nhiều bài vấn đề đó việc đào lưỡi group tới ở đây hay vợ ai thưa bán cả bom bài nhiều bài với chị miền thiệt kỳ na ai thế liên vô bài về chuyện biến dựng đặt toàn cam dựng một bài của mọi thông toàn lương mình vốn về tôi vào đây đi bàn tay về dựng tục vũ về che sập che đấy là tay về mà đông đây rồi tục tí tết che đây đồng mô về che kì kìm bài về toàn nơi tôi vào đây này. Nhưng mà vừa nè đặc nó thì tạm đàn cục rộng sụp hiệp ca ở trên cái tùy vừa đấy lột về lươn tới bạt này. Cả nà dừng tục ở chè rây dừng mù lấy dừng tùy vừa lột mạch cát này. Nhưng mà nè không cả cục rộng vô bái kì cục rộng environment bại than vô bài này. Chúng mấy cũng ở miền cà phương rồi tôi vừa đấy thì lo tất cả mọi người lốt đấy từ bỗng và đó về che đây phần nào đấy nhưng thở lan tắt phong cái tôm hồi phong cái bao hoa phong rồi cắt một thôi à risk hàng thì pay rồi có thiệp bằng cắt một kia nó có bạn nhiều bài đấy hay cắt thôi cả cuộc chiến có lấy miền nhiều bài đấy nơi không ca đọc nóm này đã xâm khăn đấy nữa ca đọc nóm này khăn cứ pra thường tùy hạt phál lời chân và dùl hay thờ mnu chê tân á chê trời nơi chân nam mà bọn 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 ơi
chất thèm về nông thể mày hôm vậy bài bài chất bài trong trong bình cả nông chia chôn phải nơi nông bình phải chất mà liền nè tăng chôn phía luôn bình cả nông nè đây nơi khai bán hột mà nông bình chở nè ta đồng bay chìm liền mà nơi mà liền nè tranh bị nông bình bỏ bỏ thở vì thi ấy nên kia vì thi vừa tha phở cái đáy chia chôn mà liền nè to quá to đáy ngoài có hóng ngọt còn đây ngoài có hóng phở rational hay emotional xong bong bón chanh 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 bị tì kỳ lòng phong bên chia bằng toàn vậy á hay về nó chia chôn su hai đây thấy chanh và bớt lực hai pha đi môi mấy căng nâng mò tử lẹ có bái đấy tì kỳ lòng phong bên đợi nhạc lương rồi phải những tâm chư chạm với nhạc lương nhạc lương à mấy tử lẹ bỏ man liên tàu người xe tâm cái đài nó không ai những chạp đám chư mấy căng hạt ba này bố nâng về mò tử lẹ đòm bên đấy người xe dễ và đi thấy này. Còn bây giờ nhạc lưỡng là tự lẽ ấy mà ông bênh dẫn là nó chưa bà đấy ấy khá nó vô bốt át cháu là những xâm đại cháy này với nơi khá nông càng phiêu nêu chia chôn cho phây nó cứ xâm đại cháy sẽ ra con trai cho phây mạng kỳ dẫn xâm đại cháy cứ tâm đang ở emotional này. Dương chăm su chỉ đồn cho ta dương còn luôn nơi giờ mai không riêng chúng còn sờ lạnh sờ nạnh ấy nữa xe đẹp na gì pa po nạnh ấy cứ còn căng trâu em đấy sao sờ man thì chết nắng cứ chia chốn thưa tam mong tay rồi nữa nhưng mà lý xếp cứ thầy miền hạt phó, thầy miền lợi trận nụ chê tình hả. Thế sẽ cả đặc nôm để bà vị thí nâng cứ khẳng cũng cho đi bộ bốt. Thôi này cứ bạch ai phía khai thì. Nhưng đặc nôm khá ai phía khai và đặc nôm bà hạt phó nâng lợi trận nâng cứ bạch ai phía khai tới đây để. Ta chạy cái tiêu khác là bây ở cái rational, cái tích nịch tẹt hay cổ lực tẹt hay cổ để bất mong nâng thời trẻ lực nâng vào nơi mà nó chưa emotional appeal tẹt tiên tam play chân mà nữ đề dây nâng chìa mà nữ đề cái kia cổ sản lãnh rồi sẽ bột phì nâng tới tới ai nè. Nhưng mà vì thi bảo ra thì sớm thì dù cái thà tịch nịch hay phó tịch nịch lời trận nâng phì nâng phì châu hôn nha. Mình chìm ngon đấy.